Özümizniñ kimligimizni unutsaq, o zaman pek yaramay mesele olacaq. O meselede bu yönelişte ketmek kerek. Mına, bizim iş adamlarımız, men olara pek çoq sağ oluñız deyim. Olar çoq areketler yapalar, yardım eteler bizim halqımıza, camiler quralar, daa bir şeyler yapalar. Amma men olarğa böyle muracaatta bulunmaq isteyim, bu camiler ve de ilâhre şeylerni pek doğru yapasız, amma şimdi öyle vaqıt keldi, tilimizni saqlamaq kerek, kendimizniñ kim olğanımızı, kimligimizni saqlamaq kerekmiz. Ne yapmaq kerek bunıñ içün? Birincide, birinciden, bizim çocuqlarımızı, evlâtlarımızı qırımtatar tiline alıştırmaq içün kerek. Men yaqında Bütün Dünya Qırımtatar Kongressiniñ icra komitesi toplanğanda böyle bir teklifnen çıqqan edim. Bütün dünya qırımtatarları, iş adamları ve ilâhre qırımtatarlar bir fond, qırımtatar fondu yapayıq, yardım fondu. Kim ne qadar para ayırmay olsa, o paranı bu fondqa bersinler. Birinciden, bu fondnıñ paraları qanday ayırmaq kerek? Qırımtatar tilini saqmaq içün. Meselâ, Kitaplar çıqarmağa, ders derslikler çıqarmağa, balaçıqların qanday mümkün ögretmege, misal içün, bala bağçalarını yapmağa, özel şekilde, devlet şeklinde degil, özümiz qurıp ya da binalarnı kiraya alıp, olarnı ögretmege. Men bu sualnen çıqqan edim, amma daa teklif ettim, amma neticesi daa belli degil. Men bellesem, bu teklifni daa da kötermege kerek, balaban bir fond yaratmaq kerek, belkim bu fonddan, misal içün, televideniye da yardım etmege mümkün edi, olsa edi.